Plywood bai phobjagwi thwikha khoroksa samung khlainai. Phasalni dipor jora Aulini Chandropur Jaijor gana amchaini kaisa plywood godown o. Thwinaini mung Shanti Chakraborty, bini nok Khoyerpur Bijoy Songho ganani amchaio hwnwi saimankha. Koktwmao saimankha, kathni samung khlai phano godown o jora jorao samung khlaio Shanti Chakraborty. Thanai saltham salbrwi romwi godown o samung khlaiwi tongmani. Phasalni phungo godown ni simi kaisa plywood tikhlaimani jorao songchawi tonijak kwbangma plywood bini sakao kwlaikha. Plywood bai phobjakmani yagulo yoknani belaino chaitokha bo. Godown ni kubuni samung khlainai rokbo bono tikhlainani bagwi belai kheno chaitokha. Patimungni koktwma manwi patimung thaio thangkha hor bwtharnai brindiyarok. Borok bai plywood rokno norwi Shanti Chakraborty no khochawi GB sakam nogo twlangkha. Phiyaba sakam nogo sebo khlaiwi tongnai doctor bono thwikha hwnwi saklai rikha. Patimungni koktwma manwi sakam nogo thangkha thwinai Shantini bwta Bishnu Chakraborty. Patimungno twiwi swbai sukrubwi sawi khwnarikha Bishnu Chakraborty. আমার ভাই এখন কাজ করতে আইছে আরেকজনের লগে। আমি ওই লোকনাথ মন্দিরে কাজ করি, বাইর যাইতেছি এমনি, আমরা পাড়ার একজন লোকে কইতেছে, "তোমার ভাই অ্যাক্সিডেন্ট ইয়াতে পড়ছে।" গিয়া দেখি যে প্লাইউড প্রচুর, এই প্লাইউড লইয়া ভাইয়ে এটা কি কোনো গোডাউন আছিল না দোকান আছিল? গোডাউন। আচ্ছা, কোন জায়গাতে? এটা হইল গিয়া টাটা কোম্পানিটা পার হয়ে গেছে, ব্রিজটা আছে না রেশনবাড়ি, ব্রিজটার একটু আগে যে নিচের দিকে গাড়ি গাড়ি ধোয়া টোয়া, এই জায়গা। উনি কি এই দোকানে কাজ করতো? না, এমনিতে কাজে আইছে। এমনিতে কাজে আইছে? কাজে। মানে কতদিন যাবত কাজ করতো এই দোকানটা? দোকানে পার্মানেন্ট কাজ করে, মানে এমনিতে আজকে কাজে আইছে, বোধহয় 3-4 দিন ধরে কাজ করে। আচ্ছা। দাঁড়াও। GB sakam nogo postmortem khlaimani yagulo bini mang kwthwino bini nukhungni bororokni yago yapharwi rwjakha. O patimungno kitingwi Khoyerpur Bijoy Songho amchai rwgwi belai kheno kha khamlaijak. Bureau Report, Kokkhorang.